Kuv ntse dab yog no na. Hmo no yeej pw tsis tsaug zog li no na. Tsis no peb tab tom los ci ntses zom zaws na. Ci ntses zaws tiag, cov mas ntxim qab tsis ntxim qab li os. Cov ci los kuj ci, cov hau los kuj hau. Tsis tas los tseem muaj ib pas dej pas cawv dej siab dej ntsws rau peb tag nrho haus ua kev sib hlub kev sib nco, kev lom zem yos hav zoov ua si, kom tej poj niam me nyuam rov qab mus tsev zoo siab, rov qab mus ua noj haus, rov qab zoo siab mus ua lauj kam, rov qab zoo siab mus ua liaj ua teb lawm. Nej pom cov ntses no nej pom nqhis lawm. Rov qab sib ntsib peb mam rov qab ua noj dua na. Qab tiag tiag cov ntses no na. Tag kis no peb mus rov qab mus tua nplaum tag kis sawv ntxov lawm, tau ib tshais ntses, ib hmos qhov cub coj los chob ntau li ntau xwb na. Qhov cawv no mas yog lwm yuam kuv thiaj haus xwb, yog lwm tsis yuam kuv tsis haus lawm. No no thiab nag hmo tsis tau thaij na, hnub no tag kis no ces sawv ntxov los nyuam qhuav ci kiag tau ib tug kiag no. Ces yog no yog kuv tus no presenter na, tab tom yuav luag noj tus ntses no. Soj sim noj soj qab li cas. Rho tes dua kiag mas. Tsis qab kawg kiag tus no lawv tsis paub npe, pam cas pam mooj pab mas.